Sampun dados pasikian, mungguing pican Ratu ring angganipun. Nyuwun uning samangkana. Ing ulun bipraya murmur kenang kahyangan. Kéwala. Oh, nyuwun kita lepas kenang semaya. Nggih, yan kéto Ratu. Manira jani pacang mau mawali malih keboyogan, sakéwala ingat. Janjin Ni Déwa ento nyén karo pangétan. Pamukianing sira Ni Sumambang. Ya tunian urip Sumambang pinaka tohi ulun. Enak sadinaning mangké. Kalungguh, kalungguh, kalungguh sira Hyang. Jiwa pramanan titiang katur ring singgih Ratu sampun dikemanu. Padang jaya malih sané mangkin durus Ratu. Ledang-ledang Ratu, durus Ratu, titiang ngajak-ngajak. Pamedal singgih Ratu Hyang Betari. Mangda mangguh nesu kerta. Duh ring sakit, duh ring grubug. Ampun jangkep pisanan saji. Ratu sampun nanika mawi banget, sampun sayaga titiang swadarman titiang dados titiang Ratu. Inget apa nih tanah? Anu dukuh. Sampun Ratu sami cumawi saking titiang Ratu. Rama Raka. Wantian rapasira warisura. Sira Sang Hyang Déwa Angkara. Sayuwakti Ratu, prap, sayuwakti jagat kanjekan Ratu pacang medal. Oh, nilap, nilap agni mrikenang pertiwi tali. Sat maka cindya. Ira Hyang Durga, anu ngalakanikanang payu sabda Ida. Lurus, lurus, Ratu. Awas, awas, sira Hyang Durga. Oh, ini sih. Oh, lurukara wikraman sira Hyang Durga kaya mangké. Wiwus angrangsa kunang raja busana. Buda, buda. Kala kali. Bin kamang sétan muang gedemi. Ayu tunaning pariata. Lah enak samakana. Sigra-sigra poinganika. Sampun manang saya Ratu. Rerencang Ratu. Wénten kabina wayah dari kamar sira Hyang Durga. Duur kadi Gunung Mahameru. Oh, silap, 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 pasti. Ampéng, ampéng, tenang, jangan pasti. Sapa jatin dia? Anu wong ngajap-ngajap sira Hyang Betara. Oh, ulun paduka Betara. Sugra sisip titiang sesuunan, bumi Ratu Hyang Betara. Adan sira anak Ki Sumambang luwih kaya. Titiang nénten ja wénten tios Ratu, Sumambang Ratu titiang rauh tangkil mriki sujang siki Ratu Betara. Ulun pada sangga angoga. Luwih kaya-kayang yogan sira paduka Betara. Sugra sisip Ratu titiang prasangga sayuwakti titiang udah dikancakan Ratu Prayoga. Wah, Ki Sumambang poinganika. Ki Sumambang. Eh, ning Sumambang anak Puntadewa ning. Oh, kadiang paran kita, wani ngucaraken durga atau Ah, kénkén, kénkén tetuek déwané bani nyén déwa ngojah nyén dia kata manira pas menang ya. Angoda tapan sira Hyang Betari. Dah enak ora kena tawan sira Hyang Betari. Matur déwa ning, kénkén bawa sira Hyang Betari. Paduka Betari. Apan sawit nianing ulun. Ratuan turut-turut. Pinaka baktane sira paduka Betari. Ratu, yén amun niki baktin titiang majeng ring sira Ratu Betari, nénten surut-surut sayuwakti Ratu sané mawon kémanten sané mangkin ampurayang sisip Ratu titiang. Apan anu wicara katibén malih kandang sira Sumambang. Napi kémawinan asapunika mapan titiang katibén bencana, Ratu? Yén tan paduka Betari, paweh ikandang panugrah. Natan sida, natan sida, sakti, wit kaya mangke, sira ni Sumambang. Nénten kaspécan sira Ratu Betari mapica ring ipun Sumambang, tan prasida ipun sayuwakti kami dados sapuniki Ratu. Apa? Apa, apa, apa? Om minta sih wara mangkana. Yén sida sira Hyang Betari, paweh kita panugrahan. Menawa apa sida katon kawan sira Hyang Betari? Nah, nih. Men cening nunas panugrahan ring Ida Hyang Batari. Men aba cening apa? Apa pacang atur cening ring Ida Batari? Nénten baos. Iya, pakulun Paduka Batari. Sugra sisip titiang Ratu Hyang Batari. Yén katidan pawéakané kanang wara nugraha. Nanak Ni Sumambang bipraya ngaturaken ikanang padaksinan. Dasar nia nurut dana susah. Padaksinan ikanang sawaning wong rare katur dikatur yang benar. Sayuwakti Ratu, pedek tangkil titiang puniki pacang ngatur padaksinan wong rare, apunika mungguing manah titiangé. Sakémaon, Ratu. Wantian gargita rituh sira. Yén samangkana, patunggalaken ikanang idep ta. Nah, yén kéto, yén ketuak déwa. Besikan yén kayun déwa ning, sumambang anak déwa. Samangkana trima, mangkana panugrahan sira Hyang Betari. Yayat iki mawaran panugrahan Ki Sakti. Ki Luwung Sakti, Ki Luwung Geni. Siaga, siaga, Maha Guru, siaga. Mangkin tepung boleh panugrahan sana pasti Ki Sakti Luwung Geni. Ratu, picayang pamargi Ratu. Sikra, sikra, poingan. Lima kerja, panugrahan sira Hyang Betari. Ngabar-ngabar lo. Ela apa tadi Déwa Ratu? Betiosan tata danan guru-guru. Sumambang. Sumambang Déwa. Apa krasa dénta mrikanang siwa dua lantir? Néh, kéngkén rasang Déwa ngragan Déwa jani. Woi, gineseng déni kanang bala ritual sira. Madulur-dulur ini kanang anggo sarira. Ratu sugra sisip Ratu, rasa bag, rasa yang titiang awak titiang Ratu. Apa dari nusut Sang Hyang Déwangkara dianggo sari rakti? Sampun dados masikian, mungguing pican Ratu ring angganipun Ratu. Yén tuning samangkana, ing ulun bipraya murmurkenang kahyangan. Ayo, kita lepas kenang semaya. Nih, ya anak itu rasa. Manira jadi pacang mau mawali malih. Keboyogan sakewala ingat. Janjin ni déwa nento nyén karo manira. Pamukianing sira ni sumambang. Ya tunian urip sumambang pinaka tohi ulun. Enak sadinaning mangke. Kalungguh, kalungguh, kalungguh sira Hyang Betara. Jiwa pramanan titiang katur ri singgih Ratu sampun dikeman. Semanah saja malih, sané mangkin durus Ratu melinggih. Yén samangkana, aku mabar-mabar mrikanang jagat raya. Durus Ratu. Ledang Ratu sampun. Jani suba cetokan kebisan dadi apa Nyai bisa? Kadiang punapa? Kadiang punapa? Kéngkén? Sampun, sampun majanten makasami sisia sampun ngiring. Ongol ya, Mitra. Sampun wénten rika ring ancak-ancak ring tengahing pamuput. Sampun ngiring adin-adin titiang makasami durus-durus Ratu. Nah, kéto téh. Masih bocor kita di Majang Léak. Oh, liu samangkana. Para sisia sami manangkil. Ka sétra makabacana. Durang sangga cucu. Brahma. Luang Maharaja Durga. Pang kéto suba nyela. Tengklengang, tengklengang batis nyainé. Ampah, ampah, ampah nyainé. Yang Brahmamurti pinaka mémén tiang. Pinaka mamurtin nyainé dadi léak, pang nyai nawang. Sang Wisnu pinaka bapan tiang. Alih, alih tongos nyainé sabilang bucu. Ingetang nyai sesotan nyainé, gegemet nyainé, amban-amban nyainé. Dadi apa nyai bisa? Dadi guluk-guluk, dadi léak lengar, dadi bojog, dadi cicing, dadi badé matumpang mas. Wah, rasa nyai kebisan nyai jani. Pang sing bojog nyai nongos ajah-ajahan ini di Ganda Amis. Lautang, lautang, lo. Nah, pang kéto, pang kéto, suba. Keras sekali, keras. Bakat bentrokan kebisan. Sampun ngedut margin Ratu. Sampun napi ada mau Antian merang sirah Siwa Ganduk Kayun. Maksud nu ada terah walu naten dirah. Apa win madani sumama? Sumama. Ya, sumamang. Ayo, kita tu sih. Lo malah nyi gedé, malu lo nyi demen malu. Iya, iya, tiki sirang Siwa Ganduk Bepraya. Hasil wikrama lawan kita. Ini ada putran sira, berada mantap. Oh, ujan wake mati ngentung ngimbo, nagih ngantung awak, rejani ketohang ya. Apan kita pinaka dusta. Angawe kasmala mari karang jagat ini. Apan kita musuh né sing. Ya, sida mari karang jagat. Yo, mari sampun sira kisma. Matiosan wénten jagat ya, Ratu. Anda katon gedé amlayang angibar mari karang. Nang tinggal. Suruh geni, suruh api. Cerat, maduur. Sampun mangerang sukang yoga. Mirib jani suba ngregep pang yoga, panyak, kasak. Sangé kulit nyama batin. Lenan suba ngadang unuké. Wisnu né mulih ka Brahma pada manunggalang suku. Kejang suba nungkalik bani anu liwat, dadi betén, anu betén, dadi betén. Lawat nyelek layah di tangga. Jai! Ya. Ambil balik anak senjata. Terus, ambil. Ambut senjata. Siapalan. Inang panumadiané, Pak. Yé, né kéné, kéné, dabang idup. Mapan corak. Liak dusta kita. Hé, mereka bobab, ini hidup dari gelemo, ben tadi ya. Menawa kita natan pangudu. Mirip di sing nawang, sumama. Iya, iya, teki sirang Siwa Galuh. Sampun pawéh panugrah. Riang yang bilang. Madan suba, suba, madan ukuran di kaya. Gegi. Belum geni. Belum geni, ya tuh, belum sakti. Iya, iya, teki kita merdaya teh. Jadi ini bakal mampu dan jauh saya. Supisan ngerekan. Lihat tuh bersama mari wantani. Ya, ada tutup ini. Jaga raris ya. Tempong. Menawi sampun sregep dipun ngucap-ngucap mantra. Lah sepalar jadi. Nggih. Cara siap lan pada tajinan. Asah hidup kalawan mati. Nggih. Apan panjenengan suba munus. Aduh, panten mau panjenengan aran di gua mandi. Sumangga. Sumangga, Nyai. Tandang larang tumangkirang. Atas kena jin. Ini. Ya, kan di kemarin ini. Terus, yang kanan. Lanjut. Pol dejiman monogram. Sumamang tingani kecorak corak ini. Mangkir rehakanya sisya apa bersama. Ya, bikin perayaan apa? Ya, ketok ke mau urip ni jani. Mumpung campur ini cuma. Oh, iya. Tapi yang apa? Itu dulu. Ipun sedang moyoga, Ratu. Oh. Moyoga. Menawi ke nyangkep dasar sara ipun sumambang. Kéwala yén diletakang di pancen reta waé ada. Inggih. Usuk wenang linyo. Oh, bener. Tapi sampun siaga. Terus. Ing ulun nglaraken aji sira. Sumama. Hei. Mama, Nyai. Mangké tanang-tanang marang. Belah. Latihan marang Sang Hyang Kalantaka mereka nang sri. Besikan, hidup mati. Wajib Sang Hyang. Kerja! Badia kepuang kita kawilayu. Sangkah, sumangkah begitu. Wania kita ngusip maring wisma. Menawi yukti kita prawira. Suwanu. Tiwas kumamang sambut betemah waktu lagi. Wania kita ngurak batu. Tan mundur tapak. Tengen. Yo. Enak sentuh terah kewisésan lebih. Siwa Kanu. Mat mah kadiang punyapa kita kaya mangkin. Enak. Paparek tanding lawan sira Hyang Hyang. Jadilah. Orang gue. Bagian kendali punapi kita ngambil. Enak, enak, enak. Wah! Lihat, lihat, prasabuah. Meraga, meraga, meraga. Liah watu ngaten dirah, sampunang rangsuk pisan. Wah. Wah. Winu Segara. Siwa Ganu pukita kayumaga. Matemah marga raja. Langkah tumangkah. Yén kita prauri yukti, enak, enak tetep. Cah! Nanak-nanakku bersama. Enak lampah ipun kayuma. Marangka kita nanakku bersama. Pemedon maring kayangan. Maring Setra Bayu. Ya. Wah. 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 Lom-lom sira wong sanak begitu bersama. Mapantun melitanang jagat ayu. Lumaris, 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 begitu lumaris. Wah. Wah. Nang aku bersama. Enak tangkil maring sira Hyang Hyang Ibu kaya mangkin. Mapan ibu kepala kau siukan tu kaya mangkin. Enak tu lapah bukit ke. Paduka sira Hyang Betari paingandika. Oh, kadiang paran paingandika. Ingatine wong sanakmu prasama. Menawa hana sueca karya. Lah enak, ora kena kawan sira wong sanak. Yang mungkin apa minta tu? Enak, lumaris, lumaris. Yen sama kade ya. Anu dong gile, anu dong gile. Wala aku bersama. Kemudian, kemudian kita maring kaya. Wah. Pagelut! Yen samangkana mangke sira wong sanak, tumedun mrikanang kahyangan. Yang mengkene, ibu kuasa bagi teken wong sanak. Enak maring sedo kana malu. Wah. Wah. Mrene, mrene, pukita. Pepetok tangkil kawan sira Hyang Ibunda. Oh, Dewan Paweruh sira sisyan. Oh, Dewan Paweruh sira-sira ramaya memehang lengkap lawan. Menawa kadiang punapa kaya mangkin. Ing ulun wipraya lumampah parek lawan sira Hyang Betara. Oh, tiang saksana mikir. Sampun anu adikanang Nyai. Nyai! Wantah kena ri sapungilan ngulung kayu. Nuan aku bersama. Berene, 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 begitu kau mangke. Oh, ulun sira Hyang Paduka Betara. Oh, iya, oh, tiang punapa kita ngatak adin kanang sisian pemirsa. Kenapa? Menawa hana baya nak suara. Wah. Wah. Lumaris, lumaris kita kebuka. Apa aku kita ayo. Oh, Dewan Paruro Karo Pati Kanang. Anakku bersama. Ambil Paduka Betari Yatingan. Sisya antuk bersama sampun pedek tangkil kawaningan. Oh, kadi aku nak kaya makan. Enak warah pedek lawan sira sanak.